Bubagra long live. Long live, long live. Joy. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra. Joy. Joy. Bubagra ayuk lokthung. Bangladeshi Patal Kanya husiar. Patal Kanya thu thu. Patal Kanya chi chi. Patal Kanya thu thu. Bubagrano, Bubagrano hanang pinang khaimani aboni jobab ma rwnai. Bubagrano hanang pinang khaimani aboni jobab ma rwnai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholikha. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bangladeshi Patal Kanya husiar. Bangladeshi Patal Kanya husiar. Patal Kanya hai hai. Patal Kanya thu thu. Rampada thu thu. Chwng tini him bondo khaimani, chwng kebo nogo tongmaliya, chini TWF, YTF, Tipra Motha, chini bubagrano aswk kha hanang pinang khaimani, chini ha bubagrano putla khaiwi bono sokka, lathi rikha, bukti musuka, obo bagwi chwng kebo nogo achugwi tongmaliya, watwino watwi hiya, nobano noba hiya, pherengno phereng hiya khai, jotono sanja jorao chini bwrwirok bebakno kha khonwi ongkha haikha, kha kuar khai, bebakno bubagrano haikhe nukma bagwi jotono chini bwrwi mokol muktwi kwlaijak, kebo achugwi tongliya, tini him bondo himnani bagwi bebak phaijak khe aphuru. Hwnkhe je no him bondo khlaimani o jaga ni mung tamo? O jaga ni mung khai ADC village Hasini Puri. Je no him bondo khlaimani koito bisi tini? Mane sari sini hasuk. Hasuk khuri bisi kaisa no, chwng tini oro him bondo himani. Oh, nini bumung khai? Ang mung khai pherengno phereng hiya, chini bwrwi rok jotono bwkha bachajak, kebo nogo aswk tongliya, bebakno phaikha tini chwng oro, Patal Kanya no aske chwng nasileka, bo patal liya, bo tatal chwng subo, chwng tini kebo tongliya nogo, watwino watwi hiya, bebakno ongkha haikhe chini bwrwi rok, aske mokolni muktwi kwlaijak, chini bwrwi rok tongmaliya nogo kwlaiwi. O bagwi chwng belai khe dukho nangkha, chini bo hani bubagrano se bo amtwi khe aswk khukti musuo, lathi rwo, chwng a bagwi nugwi tongmaliya, chwng watwi phano jotono ma ongkhorlaikha. Tabo sana muchungo, Patal Kanya, nwng je ja phan tongdi, nwng tai patal o tongmanglakha, nwng biyang jani komol kwmano nwng saimanglak. Chwng aswk kai BJP rokno aswk kai nasileka, chini bubagra, ha bubagrano se aswk amtwi khe khlaina bagwi. Je no oro him bondo khlaimani o jaga ni mung tamo? Chini o jaga ni mung khai ADC village, Bar Takarjala, Hasini Puri ADC village. Je no him bondo khlaimani, ang koito bisi twi no twi sajak noro, bo bo. Ang sai sini ani, aswk khuri ni simi chwng tini him bondo khlaimani tamo. Hasuk khuri ni chwng tini him bondo khlaikha, bwrwi rok twi, Tipra Motha, YTF, TWF rok tini. Nini bumung khe? Ang mung Hasirani Debbarma. Dui khe ba, ek bai tei dui. Aboni bagwi joto phainai rokno belai kheno hambai o watwi bandi phano phaimani bagwi. Chwng jotono sai mano thangnai 12 tarik twi thampui bisio je BJP ni kaisa panda khlaijakmani, a panda o je twi thampui ni takhuk chini bubagrano.